Quannu era nicu mi java a tagghiari i capiddi nne Pino, ca prima travagghiava a Filippu Di Giuvanni e poi si spusò o Zenni, in faccia ô velodromu. Praticamente nno stissu marciapiedi dû Bargerie. Era una putia di chiddi all'antica, i tri seggi misi in fila, di chiddi cu pedalini darreri pi falla acchianari, u specchiu longu longu e u spuzzinu câ pumpetta nìura. Ci java ogni misi cu me patri e me frati, accussì nni faciamu scuzzulari tutti nsièmmula. Mi ricordu ca pi scutuliàrinni nun è ca usava u phon, aveva un punzeddu a tipu chiddi di l'allattatura ca ti ciunnava tuttu u cuoddu. E a putia era china china di poster dâ Juventus e di cristiani ca pi mia ci sunnu a tutti i barberi dû quartieri. C'era un cristianu ca nun ha sintutu mai parrari, si liggeva u giurnali tutta a jurnata dda dintra. C'era unu ca chicchiava forti e unu ca era interista e si sciarriava cu u barberi ca era juventinu. C'era u figghiu dû barberi ca s'avia nsignari u mistieri ma nun ni valeva mancu nto bruoru. E poi c'era u megghiu di tutti, Marco Gesso, ca nun è ca si chiamava veru accussì, era un picciottu ca nne festi di quartieri acchianava nno palcu e abballava comu a Michael Jackson, e ci ristò sta ngiuria. Michael Gesso. Ciao Pinù, ti salutu. Talè chi mi cumminasti in testa cu tuttu u Como Gel ca mi mittisti, botta di sali.